Mi ta hopi contento cu nos comunidad a haya nan remedionan bek, algo cu nos como Partido Futuro a para duro p'e y a mustra cu nos tin hopi di nos grandinan pero tambe e comunidad tabata sufri ora cu nos a wak cu hopi hende cu ta bay pa buska nan remedi, no ta haña nan remedi y ata nos a haña e remedinan bek, mi ta hopi contento cu esey. Bay riba e parti ey nos como futuro ta wak tambe cu e parti di e lista di espera na hospital ta hopi largo, nos ta papia di tres pa cuatro luna, eynan tambe Nos a aserká e minister konserní i tambe e direktor di AZV i e direktornan di hospital IMSAM unda ku nos mester bai sinta konhuntamente i wak na unda e problema aki ta pa unda nos por yuda otro pa yuda ku nos komunidat por haña nan sita mas trempan. Den kaso ki sigur Ora mi tende un persona mester hasi un onderzoek den e parti di stoma, e parti di tripa i un skopie, mi nan ta yama na hulandes, i ta dura un tres pa kuater luna. I enanan nos nota den kaso aki mi persona a papia ya kaba ku e minister konserní i tambe ku koleganan ku mi a kaba di menshoná awor ei. E reunionnan lo bai tuma lugá pa wak kon nos por remediá e parti aki. I e parti unda ku mi persona ta wak hopi ta e parti di prevenshon. Prevenshon den e promé liña, nan mester ta bisa na hulandes de eerste lijn zorg, na unda nos ta bai yuda e huisartsennan ku pone mas praktijkondersteuners. Awor aki nos tin 28 praktijkondersteuners unda ku ta yuda e pashènt króniko ku su diabetes, ku su parti di kardiovaskular i tambe e parti di ouderenzorg i COPD. I nos ke sigui ekspandé esei pa ku e komunidat, nos pueblo por haña e servisio ei tambe na tur dòkter. Pasobra nos sa ku na no tur dòkter tin un praktijkondersteuner aktualmente i esei nos ta bai prekurá pa esei por pasa unda ku e pashènt por haña su guia profeshonal di un enfermera riba un nivel halto, dus di hbo plus opleiding, mi ta bisa na hulandes, unda ku nos por limitá e komplikashonnan. Pasobra hopi biaha nos ta wak ku e pashènt króniko ku ta un diabétiko òf problema kardiovaskular mester haña su guia profeshonal di manera e no ta haña komplikashon. E ta bai mas pa e komplikashon papiando di prevenshon di komplikashon. Dus eseinan nos ta hopi contento cu ta bay amplia esey y tambe e parti di e parti mental den nos comunidad cu nos sa cu desde di covid nos tin hopi casonan di depresion cu a subi drasticamente y tambe den e hobennan y mi ta contento cu na juni nos tin cinco POH Specialisá den e parti mental, kuido mental, ku ta trahando ku e huisartsennan di manera ku bo ta evitá ke e pashentenan aki ta bai e tweede lijn, den kaso ku un psikiater, sin mester. Dus e nan mi ta kere ku nos ta hopi leu aki na Aruba ku pa bin ku e parti aki. Tambe mi mester bisa ku papiando di AZV en general nos a wak ku AZV e lei ta di 2001 i nos wak e lei e ta un lei antikuá 24 aña pasá nos a traha e lei i mi ta haña falta di e parti di prevenshon den e lei. Pasobra hopi bia ora nos ta papia di lei, e ora nos tin ku bin pone e parti di prevenshon den e lei di azv i tambe e parti di kuido. Pasobra awor aki nos ta gastando miyones i miyones, 350 miyon na e parti médiko i na e parti di kuido. 25 miyon. Dus e kuido, e kuido na kas, Mester ekspandé kuido na kas. E kuido di nos ansianonan den e parti di Saba tambe mester mas fondo pa nan sigui duna mas kuido na nos grandinan. Pasobra aktualmente mi sa ku Saba mester di mas fondo pasobra nan tin sigur un 40 kama bashí i tin un wachtlijst di 140 kama. Dus si nos por habri 40 kama nei nos tin nos por baha e wachtlijst di nos ansianonan ku mester di kuido 24 ora. Dus de kaso aki nos ta bai papia tambe di e lei aki ku mester bin den e lei di AZV. E ta bai lei nos sa ku ta dura un tiki tempu pero nos tin ku bai traha riba dje pa aki un aña sigur nos tin lei pa prevení malesa i lei tambe pa e grandinan na kas por haña mas kuido na kas. Pasobra aktualmente nos tin mester di hende pa kuida nos grandi na kas, paso nos tur sa ku tin un un vergrijzing tumando lugá, enbehesimentu den nos komunidat, mas hende grandi. Aktualmente nos tin 26% di nos komunidat ta riba 60 aña, bo ta papiando di 28.000 persona ta riba 60 aña, na 2030 e ta bira 28%, dus nos tin un enbehecimiento ku ta bayendo hopi lihé. I si nos no tuma e medidanan aktualmente pa kuida nos grandinan na kas i na de kaso ki na Saba, i tambe pensando riba e parti di e kas di kuido privá, unda ku mester bai pensa kon pa yuda e kas privánan aki pa duna nan un manera di un supsidio ku tòg nan por hasi mas ainda.